Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsev los yog tias ib tsoom viv ncaus txhua leej txhua tus. Yog nej leej twg tab tom muaj tus a kas mob xws li coj khaub ncaws dawb khaus tsw ntxhiab tsw phem tom nej li chaw mos los yog hais tias cov kua dawb dawb ntawd nws ntws txij li cas, nws tuaj yeem ua pob thiab khaus tom mus txij li ntawd. Yog thaum nws mob ntev ntev tuaj nej tsis kho cov kua xim dawb ntawd nws tuaj yeem pauv mus ua kua xim daj los yog tias xim ntsuab tau. Nws yuav khub tej thooj tej thooj rau nej lub ris thiab tsis tag li ntawd los yuav tom yus tej ris xob to zoo li kab laum tom tej no. Yog thaum nej coj khaub ncaws dawb ntev ntev li no nej tsis kho nws kuj muaj qhov ntxiaj rau nej ua rau nej nrug hli los yog tias nej mob tsev me nyuam tau. Tus poj niam twg yog tias yus nrug nrug hli, ob peb hlis yus mam li coj khaub ncaws ib lwm, lub sij hawm twg yog koj coj khaub ncaws yuav ua rau yus mob plab mob duav heev thiab tsis tag li ntawd los nws yuav muaj ntshav tuag poob tej thooj los dhau qhov no mus lawm. Nws tseem poob tej qho nqaij ua hlab ua hluas zoo li pav yuj npua los thiab. Tus poj niam uas nws mob tsev me nyuam koj yuav hnov tau hais tias lub sij hawm twg koj pw nyob rau yav hmo ntuj koj yuav hnov tau hais tias koj dim dim zis tas li tas li nyob rau yav hmo ntuj thiab yus muaj txoj kev hlub nrog yus tus txij nkawm, yus yuav hnov tau hais tias mob mob yus lub plab mog yus thev tsis tau yus tus txij nkawm. Koj yuav hnov tau hais tias yus cov plaub hau hle hle los yog hais tias yus cov plaub hau nws tuaj qab qeeb thiab nws yuav ua rau yus cov nqaij tawm pob tawm hiav, yuav ua rau yus cov nqaij nws nphob nphob, yus cov nqaij nws tsis tshiab li ntawd. Thiab tsis tag li ntawd koj yuav hnov tau hais tias yus lub cev qhuav qhuav, yus tsis muaj qhov hub txwv rau txiv neej lawm. Lub sij hawm twg yog tias yus ua nra hnyav los yog tias yus ua liaj ua teb tej no, koj yuav hnov tau hais tias nws muaj ib qho dab tsi xiab xiab hauv yus li chaw mos tuaj ua rau yus nyob nyuaj nyuaj thiab nws yuav nruj nruj yus ob txoj leeg qhov raws nce los rau yus lub ntsag mob rau yus lub duav, nruj yus ob txoj sawv nraub qaum tib si. Yog yus muaj tus a kas mob zoo li no yus tsis kub siab kho tiag nws yuav muaj qhov ntxiaj ntau rau qhov yus mob mab leej tsev me nyuam tau thiab nws kuj ua rau yus tsis twb yeem muaj me nyuam tau rau lub neej yav tom ntej. Yog nej leej twg muaj tus mob zoo li no nej twb mus kho ntau tsav yam tshuaj los lawm tab sis pab tsis tau nej. Yog nej tsis tau siv tus tshuaj ntsuab Politin uas nej pom nyob rau ntawm kuv ib sab ntawm no qhib nej lub siab los siv, kuv ntseeg tau hais tias 10 leej siv los 10 leej zoo. Yog hais tias hnub no nej los siv nws yuav tsum pab tau nej xwb. Yog leej twg xav